bienvenue sur le chemin de la foi. Aujourd'hui, plongeons ensemble dans la richesse spirituelle du psaume 18. Ce poème, attribué à David, reflète une profonde connexion entre l'homme et Dieu, célébrant la puissance divine et la délivrance accordée dans les moments de détresse. Explorons ensemble chaque verset de ce psaume, découvrant les enseignements intemporels qui résonnent encore aujourd'hui. Préparez-vous à être inspiré et fortifié dans votre propre cheminement de foi. Restez avec nous sur le chemin de la foi. Mais avant de commencer, nous vous invitons à cliquer sur j'aime et à vous abonner à la chaîne pour que nous puissions grandir ensemble dans la grâce. Le psaume 18 est une composition poétique profonde et révélatrice attribuée au roi David. Il témoigne de la relation intense entre l'homme et Dieu, exprimant la reconnaissance et la confiance envers le Créateur. Dans cette dissertation, nous examinerons attentivement chaque verset de ce psaume, cherchant à comprendre la richesse théologique et spirituelle qu'il offre. Le psaume débute par une déclaration d'amour envers Dieu. David reconnaît Dieu comme sa source de force, établissant ainsi la tonalité de l'ensemble du psaume. C'est un acte d'humilité et de dépendance envers le Créateur. Dans ce verset, David utilise des métaphores puissantes pour décrire Dieu. Le rocher symbolise la stabilité, la forteresse la protection, et le libérateur la délivrance. Ces images illustrent la confiance inébranlable de David en la puissance et la fidélité de Dieu. David souligne la nature salvatrice de Dieu. Il montre qu'en invoquant le nom de l'Éternel, il a trouvé refuge et délivrance face à ses ennemis. C'est une affirmation de la confiance totale en la réponse divine dans les moments difficiles. David décrit ici une situation désespérée, où il se sentait encerclé par la mort. Cependant, au lieu de désespoir, il se tourne vers Dieu dans une prière fervente. Cela reflète la réalité de la vie humaine, où les épreuves peuvent devenir une occasion de chercher la présence et la délivrance divine. Ces versets décrivent la réponse puissante de Dieu à l'appel de David. L'utilisation d'images poétiques souligne la majesté et la grandeur de Dieu, rappelant que sa puissance n'a pas de limite. Ces versets illustrent la délivrance spectaculaire de David par Dieu. L'image des grandes eaux représente les situations périlleuses, et la main de Dieu est vue comme l'instrument de salut. David reconnaît ici que la délivrance de Dieu est liée à sa propre intégrité. Cela souligne la justice divine et la récompense de la fidélité. Cependant, cela ne suggère pas une approche méritocratique de la grâce divine, mais plutôt la relation entre la vie juste et les bénédictions de Dieu. Dans ces versets, David utilise l'image de la lampe et de la lumière pour décrire la guidance divine. Dieu est présenté comme celui qui dissipe les ténèbres, offrant clarté et direction dans les moments d'obscurité. David exprime ici la confiance en la victoire totale par la justice divine. Cependant, cela doit être compris dans le contexte de la souveraineté divine plutôt que d'une vengeance personnelle. Le psaume conclut par la reconnaissance que la victoire ultime appartient à Dieu. David attribue à Dieu la vengeance et la soumission des peuples. C'est un acte final d'adoration et de reconnaissance envers le Créateur. Maintenant, nous allons prier. Seigneur, mon rocher et ma forteresse. Je viens devant toi avec un cœur reconnaissant. Comme le psalmiste l'a proclamé, je t'aime, ô Éternel, ma force. Dans les moments de détresse, je me tourne vers toi. Car tu es mon abri, mon bouclier, et ma délivrance. Tu es le libérateur qui brise les liens de la mort, et le rocher solide sur lequel je peux me tenir. Dans les tumultes de la vie, je crie vers toi. Comme le psalmiste l'a fait dans sa détresse. Entends ma voix, ô Seigneur, et étends ta main salvatrice. Comme tu l'as fait pour David au bord des grandes eaux. Je reconnais ta puissance, ô Dieu, qui descend des cieux. Entouré d'une nuée épaisse et porté par les ailes du vent. Tu es au-dessus de tout, et ta majesté remplit l'univers. Manifeste-toi dans ma vie, je t'en prie, avec la même puissance. Que ta lumière brille dans mes ténèbres, comme une lampe qui éclaire mon chemin. Guide-moi, ô Seigneur, dans ta vérité, et dissipons ensemble les ombres qui obscurcissent ma route. Accorde-moi la force de poursuivre mes ennemis, non par vengeance personnelle, mais dans la justice.
Que ma vie reflète la droiture et l'intégrité. Et que ta grâce abonde en moi, maintenant et toujours. Dans la victoire, je te remercie, ô Dieu. Car c'est toi qui donnes la pleine vengeance. Que toute gloire te revienne, car tu es le souverain. Celui qui règne au-dessus de tous les peuples et de toute la création. Amen. Au chef des chantres. Du serviteur de l'Éternel, de David, qui adressa à l'Éternel les paroles de ce cantique, lorsque l'Éternel l'eut délivré de la main de tous ses ennemis et de la main de Saul. Il dit: Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri. Mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je fais appel à l'Éternel, qui est digne de louange, et je suis sauvé de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient entouré, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du sépulcre m'avaient environné, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu, de son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Il s'éleva une fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche, il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, et il descendit, une épaisse nuée était sous ses pieds. Il monta sur un chérubin, et il vola, il s'éleva sur les ailes du vent. Il mit les ténèbres autour de lui comme une tente, comme une demeure obscure, pleine d'eau, de nuées. De l'éclat qui le précédait, ces nuées s'épaissirent, des grêlons et des charbons de feu. L'Éternel fit gronder le tonnerre dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix, avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis, il multiplia les éclairs et mit en déroute ceux-ci. Le lit de la mer apparut, les fondements du monde furent découverts, par la menace de l'Éternel, par le bruit du souffle de ses narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux. Il me délivra de mon puissant ennemi, de mes adversaires plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, selon la pureté de mes mains il m'a rendu. Car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses commandements. J'ai été sans reproche devant lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon ma pureté devant ses yeux. Avec celui qui est bon tu te montres bon, avec l'homme droit tu te montres droit. Avec celui qui est pur tu te montres pur, et avec le pervers tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière, ô Éternel. Mon Dieu éclaire mes ténèbres. Avec toi je me précipite sur une troupe en armes, avec mon Dieu je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites, la parole de l'Éternel est éprouvée, il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher, sinon notre Dieu? Dieu, qui est ma force et ma puissance, et qui conduit mes pas dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, et ta droite me soutient, ta bonté me rend grand. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, et je les atteins, je ne reviens point avant de les avoir anéantis. Je les anéantis, et je ne puis me relever, ils tombent sous mes pieds. Car tu m'as ceint de force pour le combat, tu as abattu sous moi ceux qui s'étaient élevés contre moi. Tu as fait tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'ai exterminé ceux qui me haïssaient. Ils regardaient, et personne pour les sauver. Ils criaient à l'Éternel, et il ne leur répondait pas. Je les broie comme la poussière de la terre, je les écrase et je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions de mon peuple, tu me mets à la tête des nations, un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Au bruit de mon nom, ils m'obéissent, les fils de l'étranger me flattent.
Ils sont en défaillance, ils tremblent hors de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté. Le Dieu qui me donne les vengeances, et qui me soumet les peuples. Qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires, tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel. Et je chanterai à la gloire de ton nom. En donnant de grandes délivrances à son roi, et faisant miséricordia. Que la paix de notre Sauveur Jésus-Christ soit avec tous ceux qui ont regardé cette vidéo. N'hésitez pas à laisser votre demande de prière dans les commentaires, ce sera un plaisir d'intercéder ensemble devant Dieu. Si cela vous a plu, mettez un j'aime, abonnez-vous à la chaîne et partagez avec ceux que vous aimez. À bientôt.